Baik, halo semuanya. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore kepada Bu Reni dan teman-teman. Jadi kali ini, di Zoom kali ini, izinkan kami untuk mempresentasikan pemodelan proses lanjut pada diagram 2 di PPT yang telah dibagikan oleh Bu Reni. Untuk anggotanya, kami berdelapan. Yang pertama ada Nur Faizatul Marufiro dengan NIM 2491009. Yang kedua ada NGA Yas Marcella dengan NIM 2491010. Yang ketiga ada Narita Eka Dwi Lestanti dengan NIM 2491011. Yang keempat ada saya, Arliza Nur Aziza dengan NIM 2491012. Yang kelima ada Paulina Prilita De Rosari dengan NIM 2491013. Yang selanjutnya ada Nicola Fiona Lalang dengan NIM 2491018. Setelah Nicola ada Marcelina Tira dengan NIM 2491019. Dan yang terakhir ada Gabriela Kristiani Hasun dengan NIM 2491020. Baik, untuk slide selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya, Marcelina. Jadi ini untuk diagram sebelum diagramnya itu diperbaiki. Jadi untuk prosesnya itu dimulai saat kuesionernya itu sudah siap. Lalu kuesionernya itu dikirim ke respondennya. Setelah dikirim itu ada dua kemungkinan. Yang pertama itu respondennya mengisi kuesioner atau respondennya itu belum merespon. Jadi, ketika kuesionernya itu diisi, sistemnya itu akan menerima jawaban atau kuesioner yang telah diisi itu akan diterima. Dan yang kedua, lalu masuk ke proses menilai kuesionernya. Dan setelah itu selesai atau kuesionernya itu dinilai. Nah, jika belum diisi, sistemnya itu akan mencatat permintaan penangguhan atau belum ada respon. Lalu lanjut menunggu selama 2 hari. Setelah menunggu 2 hari, jika masih belum ada respon, itu lanjut menunggu sampai 5 hari. Setelah itu, sistem akan mengirim pengingat atau notifikasi. Nah, proses pengingat dan alur lainnya itu digabung, lalu bisa kembali ke proses sebelumnya, sampai kuesionernya itu diisi. Next. Nah, ini untuk alur proses tadi, itu di mana prosesnya itu dimulai kuesionernya siap, terus sistemnya mengirim kuesioner, masuk ke SOR gateway sebagai titik alur dan reward, dan kemudian prosesnya menunggu respon di event batch gateway-nya, di mana kuesionernya diterima, lalu dinilai, setelah itu atau selesai. Terus penangguhan menunggu selama 2 hari. Jika tidak ada respon, timeout-nya 5 hari. Nah, jalur penangguhan dan timeout-nya itu bergabung di parallel gateway. Sistem mengirim pengingat atau notifikasi dan reward. Proses kembali ke SOR gateway untuk mengulang alurnya. Next. Baik, di sini selanjutnya itu adalah kesalahan yang ada dalam BPMN yang kami temukan. Itu ada empat. Yang pertama itu ada reward tidak memiliki kondisi yang jelas. Jadi di sini alur reward itu langsung kembali ke gateway atau source awal. Jadi tidak ada aktivitas yang diulang dan juga dalam BPMN itu atau reward itu sendiri loop itu harus kembali ke activity bukan gateway. Jadi di sini kami menemukan kesalahannya di mana setelah kita melakukan mana proses yang mana tadi? Proses di mana ada pilihan kedua, ini yang setelah 2 hari, 5 hari, terus mengirim pengingat ini, kita kan nggak ada penjelasan. Kita langsung ke gateway, dan sedangkan di gateway itu ada dua lagi pilihan, yaitu permintaan penangguhan dan juga kuesioner yang telah diisi. Sedangkan kalau kalau reward itu sendiri itu tidak boleh seperti itu. Harus jelas. Misalnya kembalinya itu ke langsung ke mengirim kuesioner atau ke permintaan penanggungan seperti itu. Harusnya kesalahan yang kami temukan. Lalu kesalahan yang kedua itu adalah penggunaan SOR gateway itu tidak tepat.
Jadi source seharusnya memiliki satu jalur berdasarkan kondisi jelas, namun pada model banyak cabang tanpa rule yang tegas. Seperti yang Bu Reni dan teman-teman lihat, tadi yang saya jelaskan juga, setelah gateway ini tidak ada penjelasan jelas kita tuh harus ke mana. Di notasi yang bergambar pentagon ini, kita bisa dua arah, seperti ke permintaan penangguhan dan juga ke kuesioner yang telah diisi. Jadi dampaknya itu alur itu tidak bisa kita eksekusi secara logis. Jadi kita tidak tahu harus kemana dulu. Ini dampaknya ke sistem itu jadi tidak jelas. Untuk yang tadi reward tidak memiliki kondisi jelas itu dampaknya itu menjadi proses yang ambigu dan tidak logis. Yang ketiga itu ada reward melewati struktur kontrol. Jadi reward itu melewati struktur kontrol itu dengan mengirim pengingat itu langsung ke gateway. Seharusnya kembali ke aktivitas sebelumnya. Jadi tadi kan di contoh ini langsung ke gateway-nya. Nah, tadi yang sudah kita jelaskan, saya jelaskan, itu harusnya kembali ke entah mengirim kuesioner atau sebelum mengirim pengingat itu ke permintaan penangguhan. Harusnya itu seperti itu. Lalu kesalahan keempat itu ada konflik dengan event based gateway. Jadi ini tuh pesannya harus menunggu. Di sini kan ada dua. Ada 2 hari dan juga 5 hari. Jadi dampaknya itu sistem itu tidak tahu harus menunggu yang lama, yang mana antara 2 hari atau 5 hari. Jadinya proses itu tidak konsisten dan sulit untuk dipahami. Kurang lebih seperti itu kesalahan yang kami temukan. Oke, baik. Selanjutnya, pada slide ini kami juga menampilkan tabel ringkasan komponen dalam BPMN. Nah, tabel ini berisi 4 kolom utama, yaitu simbol. Nah, simbol ini bentuk atau ikon yang digunakan dalam diagram. Yang kedua itu nama. Nama ini jenis komponen BPMN. Lalu fungsi. Fungsi ini peran komponen dalam alur proses. Lalu status logika ini apakah penggunaan komponen tersebut sudah benar atau masih bermasalah. Lalu yang baris pertamanya event gateway. Nah, simbol pentagon ini digunakan untuk menunggu respon dari kuesioner atau event tertentu sebelum proses dilanjutkan. Nah, ini statusnya benar, artinya penggunaannya sudah sesuai dengan konsep BPMN. Lalu baris kedua itu intermediate mention, yaitu komponen ini berfungsi untuk menandakan bahwa data atau pesan telah diterima dalam proses. Nah, status juga benar karena sudah digunakan dengan tepat. Lalu baris ketiga itu timer event, ini dilambangkan dengan ikon jam yang berfungsi untuk menunggu durasi waktu tertentu sebelum melanjutkan proses. Contohnya seperti delay atau penjadwalan. Nah, itu statusnya benar. Lalu baris keempat itu paralel gateway. Itu ditandai dengan simbol tanda tambah atau plus. Itu berfungsi untuk menggabungkan atau memecahkan alur proses secara paralel. Namun pada kasus ini statusnya salah karena menyebabkan deadlock atau proses berhenti. Artinya itu alur bisa lanjut karena kondisi penggabungan tidak terpenuhi. Nah, ini sebagian besar komponen sudah digunakan dengan benar. Tetapi ada kesalahan pada penggunaan paralel gateway yang perlu diperbaiki agar tidak menyebabkan proses terhenti. Next. Selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya. Oke, kita masuk di pembetulan dalam BPMN. Jadi karena tadi sudah dijelaskan dengan beberapa kesalahannya, jadi kita masuk ke pembetulan. Jadi sebenarnya yang harus diperbaiki itu di bagian loopnya atau pengulangannya. Karena eh, alurnya itu tadi tidak jelas seperti yang dijelaskan oleh Liza. Jadi pengingat mengirim pengingatnya itu harus menunggu yang 2 hari atau yang 5 hari. Jadi yang perlu diganti itu yang di bagian eh, simbol yang tadi itu end join kita ganti dengan short join. Jadi kita ganti tanda silang itu, yang mana di sini tuh join tidak
bersifat menunggu, jadi ia memiliki logika siapapun yang datang duluan, jadi silakan masuk ke alur selanjutnya. Jadi terserah mau yang 2 hari itu selesai dulu baru mengirim pengingat atau yang 5 hari dulu itu mengirim pengingat. Jadi Jadi, dengan penggantian atau perbaikan seperti ini, mereka itu punya alurnya secara mandiri, jadi tidak menunggu antara satu sama lain. Nah, kemudian nanti misalkan yang 2 hari sudah selesai, lanjut ke mengirim pengingat, kembali ke mengirim kuesioner, ataupun yang 5 hari itu sudah lewat, baru dia mengirim pengingat, lanjut ke pengulangan lagi seperti di awal. Jadi seperti itu untuk pembetulan dalam diagram BPN ini. Untuk selanjutnya saya silakan ke teman saya. Selanjutnya ada pembetulan dalam BPN. Yang pertama itu gambaran alur proses. Jadi diagram ini itu menggambarkan alur pengelolaan kuesioner mulai dari kuesioner dikirim hingga mendapatkan respon atau dilakukan tindak lanjut atau pengingat. Terus di dalam gambar alur proses ini itu proses itu dimulai dari yang pertama start event atau kuesioner siap. Jadi hal ini itu menandakan bahwa persiapan data dari kuesioner itu sudah selesai dan siap masuk ke tahap operasional. Terus yang kedua itu masuk ke aktivitas utama atau mengirim kuesioner. Jadi setelah tugas ini selesai, sistem tidak langsung berpindah ke tugas berikutnya, tetapi masuk ke mode menunggu yang dijelaskan di poin kedua. Selanjutnya ada percabangan utama atau event-based gateway. Jadi setelah kuesioner dikirim, proses masuk ke gateway berbentuk pentagon event-based gateway. Nah, fungsinya ini yang pertama menentukan alur berdasarkan kejadian yang terjadi terlebih dahulu. Jadi, mengapa menggunakan pentagon ini? Itu agar gateway memilih jalur yang berdasarkan kejadian eksternal yang terjadi terlebih dahulu. Dan ini sebuah solusi untuk memperbaiki kesalahan model lama yang menggunakan paralel gateway. Terus selanjutnya ada sifatnya eksklusif, hanya satu jalur yang aktif. Jadi meskipun ada 3 jalur yang menunggu, hanya satu jalur yang akan aktif, yaitu jalur di mana kejadiannya itu terjadi yang paling cepat. Dan hal ini itu menghilangkan resiko deadlock atau kebingungan proses. Next, selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya. Selanjutnya, pada slide ini saya akan menjelaskan pembetulan dalam BPNN pada bagian percabangan utama menggunakan event-based gateway. Nah, bedanya dengan gateway biasa apa? Kalau percabangan itu ditentukan berdasarkan kejadian atau event yang terjadi, bukan kondisi logika. Selanjutnya ada 3 kemungkinan alur proses. Yang pertama itu, jika kuesioner langsung dikembalikan oleh responden, maka artinya sistem menerima kuesioner yang sudah diisi. Selanjutnya proses dilanjutkan ke tahap penilaian hingga selesai tanpa hambatan. Selanjutnya yang kedua, jika responden meminta penangguhan, dalam kondisi ini sistem tidak akan langsung memproses, tapi menunggu selama 2 hari sesuai permintaan, baru kemudian melanjutkan ke proses berikutnya. Dan percabangan yang ketiga, jika tidak ada respon sama sekali dalam waktu 5 hari, maka sistemnya akan otomatis menunggu hingga batas waktu tersebut. Lalu baru melanjutkan ke tahap penggabungan tanpa input dari responden. Next. Baik, selanjutnya ada
Pembetulan dalam BPMN yang pertama itu penggabungan alur atau perbaikan utama. Nah, pada bagian ini itu dijelaskan mengapa perubahan jenis gateway itu sangat krusial. Nah, pada masalah sebelumnya, awalnya itu kita menggunakan parallel gateway dengan tanda plus. Nah, dalam BPMN, parallel join itu menuntut semua jalur masuk harus selesai sebelum proses bisa lanjut. Jika masih ada satu jalur yang tidak merespon, misalnya responden diam saja, maka proses akan berhenti selamanya atau bisa kita sebut dengan deadlock. Jadi solusinya itu kita mengganti jadi eksklusif gateway atau short join. Nah, jadi kita tidak perlu menunggu semua jalur, cukup salah satu jalur yang aktif. Misalnya sudah lewat 5 hari tanpa respon, maka sistem akan langsung bisa mengeksekusi ke langkah berikutnya. Nah, jadi tahap ini itu dia memastikan proses tetap berjalan. Lalu yang nomor 4 itu ada aktivitas lanjutan atau mengirim pengingat. Nah, setelah melewati gateway penggabungan tadi, sistem masuk ke tahap otomatisasi. Maka jika batas waktu itu lebih dari 2 hari penangguhan atau 5 hari tanpa respon tercapai, maka sistem akan langsung bertindak secara otomatis mengirimkan notifikasi reminder kepada responden agar segera mengisi kuesioner. Next. Selanjutnya nomor 5 itu ada looping atau perulangan proses. Nah, pada proses ini itu tidak sekali jalan lalu mati, melainkan dia bersifat dinamis. Setelah pengingat dikirim, itu alurnya itu akan diarahkan kembali ke titik sebelum gateway. Jadi, tujuannya ini agar memberikan kesempatan berulang bagi responden untuk merespon. Perulangan ini akan terus terjadi secara sistematis sampai target utama atau kuesionernya diterima dan terpenuhi. Lalu yang keenam itu alur berakhir. Syarat selesai, proses dianggap selesai hanya jika kuesionernya sudah diterima dan dinilai. Jadi, dari diagram ini adalah proses model pengelolaan kuesioner yang cerdas karena berbasis peristiwa atau event based dan memiliki pengaman berupa eksklusif gateway. Nah, pada perbaikan ini dia menjamin efisiensi karena menghilangkan resiko deadlock yang sering terjadi pada pemodelan bisnis yang kaku. Next. Baik, kita masuk pada kesimpulan. Kesimpulan yang ini adalah kesalahan pada model terutama pada para semua atau proses yang sebuah kondisi tertentu. Pembetulannya atau perbaikannya adalah mengganti dengan eksklusif gateway. Bagian sor agar proses dapat berjalan dari salah satu posisi saja. Hasilnya, alur manajemen bisa jauh lebih bagus, konsisten dan siap dan secara siap dalam sistem. Sebelum presentasi, sini ada pembagian tugas. Pertama, secara dan pembahasan, lalu perbaikan dan penjelasan. Baik, kurang lebih seperti itu kesalahan dan pembetulan yang telah kita lakukan untuk diagram kedua yang ada di PPT dari Bu Reni. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.